Tabi Assembly Constituency laga manu khan NDPP laga candidate Wangpang Konyak ke etu bar taikhan laga biswas rakhi dia Saturday te dikhi loise. Hornbill TV pra jitia candidate laga supporters khan ke kotha kura homoi taikhan notun MLA logote bishi akha thaka koise. Ekta ground report sabo Deep Saikia logote. Etia Hornbill TV present ase Tapi constituency laga elected kun notun MLA hoise Wangpang Konyak, aru Wangpang Konyak la moikhan ghor te ase aru surrounding video te apni khan dikhi ase Hornbill TV laga screen te tai laga supporter khan already tai ke blessings di kene jeneka elected korise aru tai laga ghor te etia current status moikhan dekhai ase. Aru etia moikhan Hornbill TV logote connect hobo, besibhag yate supporter khan kunuba ase, moikhan hudi sabo keneka keneka etu journey. To aji laga kuntu Tapi constituency laga notun elected MLA apni khan blessing kori kena ulai dise, tai laga opor te keneka hope ase aru ekjon youngest candidate, first time election khelisile, first time te tai jiti loise, keneka opinion hobo apni khan supporter aru overall etu Tapi constituency karne keneka hope ase? First of all, thank you Hornbill TV aro Dev. Ami khan bishi excited ase, bishi khushi ase. Aro first te toh bishi khushi pabole toh Nagaland laga Chief Minister right person ke ticket toh di dise. Etu karne eman bishi khushi paise. Aro etu toh aman toh young, aman bisari thakise bishi sal pra. Aro tai toh well qualified manu ase, educated manu ase. Aro etia young Tapi 15 village khan toh aman toh bishi khushi pai kena bhabna kuri thaka nishina aman tai ke enika select kurise. Aro aji ekla nohoi, 4 sal ekla nohoi, another election te bi aman toh tai ke minister laga seat te bohi dibole aman enika ekta ichha ase. Aro etu ekla nohoi, youth kiman ase, qualified khan, aro etia baba laga time tu par hoise. Tai khan tu kinika old system te khili thakise, etu tu chari di kena etia tu ami khan Tapi laga 15 village kiman youth ase, kiman capable manu ase, kiman qualified manu ase, etu khan tu etia tu ami khan tu uthibo. Aro tai ke tu another 20, 25, 30 years tu ami khan tu tai ke minister laga seat te bohi dibo koina ami khan enika ichha kuri ase. Etu constituency te ki ki kam apuni khan laga point of view hisab te etia bi pending ase, ki ki side te develop hobole ase? Infrastructure tu bishi ase, ami khan kuribole kam tu bishi ase. Purana minister khan pra nakura, etu tu tai dikhi kena ase, koi thaka nishina, aro road development, aro ami khan laga education phale bi, school te, hospitalize, aro etu khan tu bishi ase ami khan kuribole. Etu karne tai ekla nakuribo, ami khan youth khan bishi tai ke support kura ase, aro tai kuribo koina ami khan hope kurina rakhi ase. Bishi sal ama 43 Tapi to Baba Noki para kam kuri kena ahise 1974 para. Hoile bi tai muri jaise. Tai tu tai kiman pare etu somani kurise. Hoile bi etia future ama young generation to kun manu qualified manu pabo, etu manu ke bhal ke election jabo dibo koi kena public ke eneka bhabna kuri thakise. Etu nisina Mister Wangpang Konyak, tai to Mon bosti manu ase, tai political MA khotom hoi kena election jabo koi kena by election te tai eneka khara kura karne ama Tapi area 15 village young generation aru public khan tu beshi khushi pai kena vote tu etia 10,053 vote eneka vote di ase. Tai tu bishi kam kuribo paribo koi kena moikhan akha kuri ase. Aru Uncle Noki tai logote 10 years BS kam kuri kena eneka thaka manu ase. Aru tai bishi experience hobo koi kena ama Tapi area nimite kiman public dukh pai kena thaki ase, rasta thik nai, aru medicine etu BHC center thaki ase, etu tu bhalke chola nai, aru school institution ase, etu tu bhalke bona nai, etu khan tu sob tu etu etia Mister Wangpang para sob cover up kuribo koi kena akha kuri ase. Tai laga kuntu special quality karne apuni khan tai ke select kurise? Acha, special tai ke quality tu eneka, Tai tu 10 years thaka karne etu attach ama cabinet minister logote kam kuri kena ahise. Aru tai political MA ase. Eneka hoa para tu qualified manu tu lage 43 Tapi te. Sob manu khan koi, Tapi te ki hoise? All etu new generation nai naki? Youngster khan nai naki? Qualified manu nai naki? Eneka he interview kuri thake moi ke. Moi Kohima, Dimapur te party meeting te joa time te. Kile purana manu he olai thake. Eneka koi thaka. Aji thik etu homoi paise. Etu karne public logote moi bishi khushi pai ase. Ami tu 1987 para hi party kam kuri kena Baba Noki logote aha manu ase. Etia bi moi baba murile bi, Noki sahab murile bi, etu Wangpang tai choose kora karne ama Tapi area public ke bishi khushi poa ekta ase. Especially Mister Wangpang tu, tai qualified manu ase. Kohima to Delhi, tai sob central development hole bi, aro only Nagaland state laga state budget hi nohoi, central budget bi anibo paribo koi kena hope ekta ase ami. Aro ami hi nohoi, sob public party worker, sob dukh hoi kena bohi ase, suffer hoi ase. Area te rasta thik nai. Tapi area te Lambong Sengha para Longphong, Sangnu, Nyasa tak rasta nai. Aro EAC post etu upgrade kuri kena even office naam te jungle te ekta bonai rakhise, staff quarter nai, office maintenance nakuri, eneka rakhi ase bishi din. Etu para, etu par to, Mister Wangpang para to, Nyasa to Arunachal border ase. Aru Pongkong village to Assam border ase de, up to Naganimura. Etu tu pura Tapi area ase. Etu jaga pura cover up kuribo koi kena moi hope kuri ase. Ama, especially ama Tapi president kokai ase. Aro party naam te ama 43 Tapi tu regional constituency ase de. O tai ek bar te Congress olaise, tai khan bi 10 years thakise Congress. Party develop kuribo para nai. Eneka ahise. Etia tu future nimite apni huda nisina Tapi area tu bhal ke kam kuribo koi kena hope kuri kena Mister Wangpang ke eneka aji elect kuri ase. Manu laga etia young person na, etu choose hobole bhabna kura time te, aji eneka happen hoi kena tai bishi leading te olai lebi, tai bhal hobo lage. Tai thik thak kam te jabo lage. Etu hoile moi bishi khushi pabo. Ekta nija karne nohoi, etu Tapi, 43 Tapi, etu road construction aro churches aro morung etu khan thik thak kiba hoile bishi bhal hobo. Moi tu Hongphui manu ase. Etu para ama laga rasta, dusra laga rasta sob dikhi kena koa ase Nagamese te. Moi etia bhabna tu tai MA khotom hoi kena PS 15 years Noki logote thakise. Etu para tai ke experience thakibo. Delhi te bi tai kotha kobo paribo. Hoi kena biswas tu tai napara tu ekta bi napabo, nathakibo koi kena moi etu biswas ase. Etu para aji Ang Village Council Chairman sob jama kuri kena ama khan thanks dia ase. Bishi leading ase la kotha bi nohoi, hoile bi tai bhal ase koi kena choose kuri dia ase. Mohan select kura na tai public Tapi para select kura na paise. Etia aro moi bi hope ase. Tai bi public para choose kura nisina sundor bi sundor ase tai. Aro kam bi paribo, kam bi kuri dibo public karne na, etu bi bhabi ase. Tai laga kuntu special quality karne aji apni khan MLA tai ke select korise? Ki le kole leadership thura manu ase tai, janibo. Aro moi piche hope kuri ase. Moi nisina ke tuk pa, moi nisina ke bi job dibo pare. Ena hope kuri ase. Imane youth khan ke sabo koi kene. Oh, youth khan ke bi dangor kam kuri dibo tai, ena bhabi ase moi. Tai etia ola ro Bura Noknai logote tai tu 17 years ena kam kuri na aha ase. Enaka aha majote Tai tu likha pora tu tai qualification tu BA honours aru MA te political science loise. Etu karne age age laga muri ja bura sahab Noke ke bi insult nokoribo. Tai bi tai level te thik pra kam kuri na aha ase. Itya tai ke aru double hope kura to kile tai pra to mane likha pora aru ki laga scheme hoile bi moi khan ke ani kena Tapi te to olop new notun ekta banai dibo, ekta sanction anibo koina moi khan tai ke hope kura pra tai ke select kuri na aji enaka pass korai dise. Ama khan tu aji pra notun join chukra olai dise. Etu tu kiman tai life join chukra thakibo paribo, kiman strong kuri na thakibo paribo, etu tak ama khan tu tai logote support kuribo koi kena ama 15 village 43 AC president laga naam te 15 village laga kotha eneka koi ase. Ama khan sob mon milai kena tai tu aji tu hoile aro 10,000 plus vote eneka paise. Congress khan logote rating tu hoile 5333 eneka ama khan pai ase. Itu jagate ki ki kam apuni koribole ase koi kena bhabana ase? Etu jagate ama khan para tak development kuribo. Ki kuri, ki nokuri kena ase, kot jagate development nopunchi kena ase, development punchibo karne ama khan para tak koshish kuribo. Aro ama khan elected MLA to para tak central scheme aro Nagaland laga development ki ase ama khan constituency karne para tak kam kuribole iman strong pra kam kuribo koi kena ekta asha ekta ase. Ama khan bi ekta hope ase. Aru koa nisina president sir pora ekjon well experienced politician ase aru first time tai aji election te candidate hisab te tai ticket paisile NDPP pora. Aru jana nisina NDPP aru BJP alliance government aru Rio, ministership Neiphiu Rio ke bi sob thanks di ase. Ekta well person ke ticket dia karne aru NDPP pora tai ulai kene 10,000 above tai vote te ulaise. Aru itu manu la blessings not only 5 years karne thakibo koise, 20 years tak tai ke alag alag platform te etla manu loi jabo. Main hope ase tai well qualified ase, educational background ase aru since the last 17 years tai experience ase koise. Past hua MLA kuntu oldest ekjon legislator thaise. It's not a joke, ekta bhal kotha aru ekta bhal symptoms aru we hope itu Tapi constituency laga public nathaka saman pabo aru nedekha dintu itu constituency te ahibo koi kene sob manu hope kuri ase aru bless kuri ase. Another 20 years tak tai ke alag alag platform te loi jabo koi kene bi Hornbill TV te opinion share korise. Aru itu nedekha ekta revolutionary change ahibo koi kene sob manu itia pora Hornbill TV te nijor opinion share kuri kene eneka ekta atmosphere kote moikhan dikhibole pari ase ki largest supporter ase aru itu notun elected MLA upor te bi manu laga besi hope thik dikhi kene ase.